أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه على ما نوى به شيخنا. الفاتحة. اهدنا الصراط الذين أنعمت ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه وأوصيه بما أوصي به نفسي. Aku wasiatkan kepada saudara-saudaraku seperti yang aku wasiatkan buat diriku sendiri, min hamlin nafsi ala taqwa fi sirri wan najwa, yaitu bahwa hendaklah memaksa akan nafsu untuk melaksanakan takwa, baik ketika sendiri atau di tengah orang banyak. Wa tamassuki bi tariqi sadatina al-alawiyah, dan selalu berpegang dengan apa yang telah dilakukan oleh para ulama, para pemimpin, para habaib dzurriyyatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa innaha at-tariqatu as-sawiyatul muassasatu 'ala al-kitab was sunnati as-saniyah. Karena jalan yang telah mereka jalani itu adalah jalan yang lurus, yang didasari atas Al-Quran dan hadis Nabi yang indah. Wa khairatud dunya wal akhirati fi dhimniha maqwiyatun. Segala bentuk kebaikan dunia ataupun akhirat semua terkandung di dalamnya. Faman salakaha balagha kulla umniyah. Barang siapa menjalani seperti yang mereka jalani, pasti akan sampai mendapatkan semua yang diinginkannya. Wa haza kulla martabatin 'aliyah, dan pasti akan mendapatkan kedudukan-kedudukan, pangkat-pangkat yang tinggi di hadrahnya Allah. Wahia masyruhatun fi tawarikhim al-bahiyah. Jalan yang telah mereka tempuh tertulis dan tercatat, dijelaskan di dalam sejarah kehidupan mereka yang sangat indah. Kal masyra'i wa syarhil ainiyah, seperti yang menjelaskan riwayat hidup mereka itu kitab yang bernama Masyra'ir Rawi dan Syarah Ainiyah. Fabitalabiha yajiduhul muridu kullama yuridu mimma laysa fawqahu mazidun. Dan dengan membaca, memutolaahi dan mengamalkan apa yang ada di dalam kitab itu, mendapatlah
seseorang murid akan tiap-tiap yang dikehendakinya, yang diberikan kepadanya sesuatu yang luar biasa, akhir dari segala cita-cita, yang tidak ada lagi di atas itu sebuah cita-cita. Ini wasiat berikutnya dari beliau kepada kita, agar kita ini menjalankan akan nafsu kita, akan kehendak kita. Karena berjalan menuju Allah maksudnya menjalankan kehendak. Barang siapa yang menjalankan kehendaknya kepada Allah, maka orang itu berarti paham tujuan hidupnya adalah Allah. Barang siapa yang kehendaknya hanya terputar-putar di sekitar dunia, kenyamanan, kemewahan, dan kemegahan, atau bahkan terputar-putar di akhirat, surga dan isi-isinya, maka keinginannya itu belum tercapai sampai akhir cita-cita. Karena tujuan terakhir Allah, bukan dunia, bukan akhirat. Maka kita disuruh agar kehendak kita ini jangan tersalah, yaitu tertuju kepada kemegahan, kesenangan daripada dunia, atau tertahan walaupun memang asal tujuannya Allah, tapi tertahan karena tergoda dengan sesuatu di tengah jalan, hingga tertahan, kada lagi meneruskan kehendak itu tadi. Oleh karena itu orang yang berumrah ataupun melaksanakan haji, apabila ia keluar rumah, maka orang itu hendaklah harus benar-benar keluar dan berjalan, jangan tegana dan tertahan. Artinya hatinya mulai sudah hendak menuju Allah. Apabila orang awaknya keluar rumah saat hendak umrah atau saat hendak haji, tapi hatinya kededah hendak menuju Allah, maka jasadnya aja nang musafir, hatinya belum musafir. Sebagaimana setelah keluar rumah dia melewati beberapa tempat dan kediaman, bangunan-bangunan megah dan permanen, sampai ke bandara, terus berangkat lagi dan terus berangkat lagi hingga sampai ke kota yang dituju, Mekah atau Madinah. Maka apabila hatinya yang musafir, yang hendak menuju kepada Allah, belum berisi makom dan belum melewati akan makom-makom tersebut, maka hati orang itu belum musafir menuju Allah. Makom atau kedudukan itu seperti bangunan yang kita lewati,
nang kita lihat lawan mata telanjang. Mata telanjang melihat rumah, melihat bangunan, melihat langgar, melihat masjid dan lain sebagainya. Mobil berjalan, macam-macam bangunan nang dilewati, hingga sampai kepada tujuan. Nah, hati harus melewati beberapa makom. Makom yang dimaksud bangunan-bangunan di dalam hati. Bangunan yang megah dan permanen, yang ada tapi dilewati. Apa itu bangunan di dalam hati? Pertama, dia harus membangun bangunan ilmu dan pengetahuan. Orang musafir menuju Allah, orang yang membangun akan ilmu dan melewati ilmu tersebut. Maksudnya belajar pagi, sore, siang, malam, itu namanya musafir. Tapi setelah dia dapat ilmu, berarti bangunan sudah selesai. Semakin banyak ilmu, semakin megah bangunannya. Semakin hebat ilmu, semakin mewah bangunannya. Dia lewati, maksudnya dia kadang mengakui yang alim itu adalah dirinya. Jangan tegana di makom, jangan tertahan di makom, jangan waktu ke bandara singgah di gambut. Ada sampai ke bandara, apalagi bermalam 15 hari pulang. Babila pulang ke bandaranya. Apabila orang menuju Allah tersinggah di makom ilmu, ngarannya tertahan berjalan. Apa arti tersinggah di makom ilmu? Tak akui aku nang alim, aku nang berpengetahuan. Lewat makom ilmu, bangun lagi makom amal. Seindah dan semewah bangunan ilmu, amal yang dilakukan cocok lawan ilmu nang diperoleh. Ada nang beribadat sembahyang, ada nang beribadat baca Quran, ada nang beribadat zikir, ada nang beribadat salawat, ada nang beribadat tawakal, ada nang beribadat sobar, ada nang beribadat syukur, ada nang beribadat husnudzan. Beberapa bangunan-bangunan mewah harus dibangun di kampung hati yang suci. Harus. Kalau kedada bangunan, kampung hati sunyi, hutan belantara, kedada keindahan, apalagi kemewahan. Hutan, nengaran hutan, kedada bangunan, kedada rumah, seperti itu hati gersang sunyi, akhirnya kebahagiaan kedada. Bangun makom salat, bangun makom zikir, bangun makom solawat, bangun makom tawakal, bangun makom sobar, bangun makom syukur. Beberapa bangunan mewah dibangun di atas dataran hati, megah dan mewah. Kedepulih dalam perjalanan menuju kepada Allah, singgah di makom itu. Maksudnya tak akui aku nang beramal, aku nang sobat, aku nang syukur, aku nang tawakal. Akhirnya lalu berpinta-pinta, minta dipuji, minta disanjung, minta dihormati, dan lain sebagainya. Ini bangunan megah, mewah, sobarnya kelas tinggi, syukurnya kelas tinggi, tawakalnya kelas tinggi, husnudzonnya kelas tinggi. Semakin tinggi amalan itu, semakin mewah bangunan itu di dalam hati. Ya tentunya kita pasti kepingin membangun bangunan itu megah, mewah, dan bagus.
Tawakal mun bebayanya jangarannya bangunan kada betihang. Sobar misalnya bebayanya aja bisi tu bangunan kada betihang. Datang hanya angin nang sepoi-sepoi teberubut sudah. Apalagi angin puting pidik. Kada beliung bah. Kalau beliung kan luput. Ini angin puting pidik. Izinnya itu bulan kir. Nah, ini sobarnya kuat, permanen luar biasa. Sobarnya kuat, permanen luar biasa. Tawakalnya kuat, permanen luar biasa. Jangan singgah. Kada sampai kena ke bandara. Kada sampai ke tujuan. Apa maksud menyinggahi? Mengakui. Membanggakan. Unda beramal, unda ahli tawakal di kampung sini. Kalau soal tawakal unda jenang ahlinya. Kalau soal sobar unda jenang ahlinya. Wah, kalau soal syukur unda jenang. Ini syukur sudah tapi diakui tatahan ngarannya. Ini sobar ukurannya nang kawa sabar. Tak akui tatahan ngarannya. Bangun lagi bangunan yang lebih mewah daripada amal. Lewati amal. Bangun satu bangunan megah dan mewah seperti istana. Dialah bangunan ikhlas. Dialah sesuatu yang sangat megah, mewah dan luar biasa. Melebihi dari ilmu amal. Yaitu bangunan ikhlas. Melaksanakan semua karena Allah. Itu pun baru bangunan, itu pun baru makom yang harus juga dilewati. Artinya jangan diakui, jangan mengaku unda kawa ikhlas, unda nang ikhlas. Di kampung sini nang pak ikhlasnya unda, itu tetahan. Setelah bangunan ilmu dilewati dengan macam-macam bangunan megah dan mewah, ilmu kata sebutin banyak, mulai nang fardu ain sampai nang fardu kifayah, nang sunat tuh bangunan megah betuyok luar biasa. Naik ke bangunan amal, banyak pulang bangunan megah mewah. Naik pulang ke bangunan ikhlas, kayak istana megah nang ada luas dan mewah. Lewati juga, padahal di situ nyaman-nyaman, di situ mewah-mewah, di situ bagus-bagus. Kadang-kadang menggoda untuk bertahan, kadang-kadang menggoda untuk bermalam di satu bangunan itu tadi. Terus, sir ya Muhammad, fa inna matlubak amamak. Terus lagi hai kekasihku Muhammad, kau berjalan, yang kau tuju di depanmu bukan ini. Terus berjalan dan terus berjalan hingga sampai kepada sebuah lapangan luas yang disebut dengan Hadratullah Subhanahu wa ta'ala, yaitu hati telah melihat yang ada, yang indah, yang bagus. Semua kisah tentang Allah, bukan kisah tentang diri. Ini lapangan luas. Ini medan yang sangat besar, tak ada ujung dan tepinya. Apapun yang dilihatnya, apapun yang didengarnya, apapun yang dirasanya, semua menunjuk kepada kisah kebesaran Allah, kepemurahan Allah, kebaikan Allah. Inilah hadrah yang dituju. Artinya, selama orang masih mengaku-ngaku segala ilmu, segala amal, segala ikhlas, orang itu masih dikuasai nafsu jahatnya. Apabila inya sudah kawa melepas nafsu jahatnya, yaitu dengan nang putujuni adalah Hadratullah, hendak ke hadrah Allah itu. Nah, ini yang disebut
musafir bilang. Nah jadi nang tulak umrah, tulak haji, beilmu jakadada. Jadi ngarannya balum bajalan, balum. Sembahyang balum bujur lagi. Jadi balum berjalan lagi. Nang sembahyang ni rancak kalau ikan ke nang ku contoh akan sudah tenang. Allah akbarnya nanti. Maka di Makkah itu sembahyangnya asa kada dapanglah rukun sembahyang wus asa kada ada. Baudunya balum bujur, nah balum diisi makom lagi. Mun balum diisi makom kayak pelewat. Bisi ja balum lagi bangunan kayak anak melewati. Kadada bisi perkampungan. Sebelum bangunan ilmu dibangun, sebelum bangunan amal dibangun, sebelum bangunan ikhlas dibangun untuk menuju hadrah Allah, ada tanah yang harus ditukar nang dimiliki. Kata-kata kau membangun apa tanahnya? Taubat kepada Allah. Paling kada orang hendak berumrah, hendak berhaji, musafir ilallah, inya kada hendak lagi menggaduhi hal hewal aib orang, inya hendak menggaduhi aib dirinya untuk bujur-bujur bertaubat kepada Allah. Karena hendak fokus tadi. Dalam kitab Tuan Guru Husin Qadri almarhum, orang yang hendak tulak umrah, tulak haji, adabnya diantaranya minta ampun kepada Allah, berelaan kepada manusia. Jadi mun orang nelah gawiannya hingga katuju mengucik napa kemaluan orang, menyambat air orang tuh kada bisi tanah lagi. Kayak hendak membangun bangunan, hobinya tuh hingga nang kada baik nang disambatnya. Maka baik tuh bang dah. Hobi benar, ayah apa cara muntungnya nih ketujuh menyambat nang kada baik. Sing baikan orang tuh sudah tuh ya disambatnya nang kada baik juga. Pun itu coba sedekah ria benar aja, bersedekah tuh orang sudah. Astagfirullah, ya Allah, bersedekah sudah. Utuh lemah telah menyumbangkan hartanya buat sabilal muhtadin 1 M. Wah. Jadi jangan dibuncuk. Wah, nituh sombong, riak. Orang bersedekah disambatinya, apalagi saku bajinah. Iya, nang bersedekah aja disambatinya. Orang nih begamis turun ke majelis, wah, mawali lagi jangan, maulah sarik. Ada beginian nih, mbah hari-hari kada tapi berjilbab, mbah turun ke majelis berjilbab, nih tuh munafik hantu gitu jangan. Jangan nih bapender, untungnya aja ke majelis barang berjilbab biar di luar kada. Ada juga bagusnya pandir, nih kada hantu pada hakannya, munafik pada hakannya. Muntung nih hobi benar menyangkut pada bagus, turang balong diisi tanah. Pokoknya membangun apa aja kada kawa hancur bangunannya. Dimakan oleh itu tadi, katujuh menyambati aib orang. Jadi orang hendak musafir, balik lo kacamata mengisihi aib diri. Ampih mengisihi aib orang. Nah supaya ampih mengisihi aib orang, nang babaiknya aja tuh di awak orang tuh diisihi. Dan pasti ada
bisa pasti ada. Pasti aja. Biasanya kan kita tuh bahasa tuh terbalik. Orang tuh putih-putih bang dia tapi engken. Nah, jangan balik lah. Orang tuh engken bang tapi putih. Nah terbalik tuh terbagus sedikit. Ini tuh awak tinggi-tinggi bang dia tapi lutong. Nah, model mahinan itu nah hobi banget. Tinggi-tinggi awak panggil tapi kayak petek kelengan plastik. Menyambati orang tuh aku hobi banget. Maka menelepon dong ngomong kawan nyok sini bang orang ada. Makasih datang menyambati orang aja. Aku udah jangan rokolan kawan. Asal ada kawan menyambati orang. Kan hobi benar. Baik langsung berhadapan atau jarang wah ini apa di media apa pemurah media pemurah kan media sosial lah sosial dan pemurah bisa bobola bisa sambatan hinaan bahapakan nang disambat air kurang kada kawa berjalan hati menuju dia nang jarulan Jumat tadi kan coba duduk tuh di belakang situ tuh di pantai situ atau umpamanya di manakah duduk nanti narami kurang tak melatih hati duduk mainnya nih juga Jepang kada berjilbab tapi Islam ada juga bagusnya hati. Untung selaminya ini mati mudah-mudahan Tuhan mengampuni manis pemenderan ini kada apa ngolbanan ini deh berjilbab alang-alang rambut kelihatan bulu kelihatan dada kelihatan berjilbab apa ini hantu beikong ini hobinya muntung nih tergantung hobinya hati. Kalau sudah taubat dimiliki, tanah berhektar-hektar dimiliki, tinggal membangun lagi. Nyaman membangun ilmu, membangun amal, membangun ikhlas, tapi jangan disinggahi, lewati sampai menuju kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau ditelaah lebih dalam, kehendak kita ini kadang-kadang tergoda oleh keadaan. Itu Pak. Kehendak ini tatahan kita nih. Ya Allah. Andai pula surga dan neraka tuh kadada kurang bertahan menuju Allah. Lalu ada berarti ujian. Ini tuh nang tatahan tak lalu hendak ke situ aja tak. Hendak. Nah jadi wasiat Sidin kita paksakan nafsu kita ini agar menjalani jalan hidup. Apa nang ditujunya? Hadratullah. Apa arti hadratullah? Ingat kepada Allah, ingat kepada kisah Allah. Hati hendak memandang kayak itu. Maka ilmu nang dibangunnya ternyata bukan kehebatannya, ini kebaikan Allah. Amal yang dibangunnya di tanah taubat tadi dengan megah mewah bagus yang dulunya hampir diakuinya, sekarang dia sadar semua kebaikan dan kehebatan Allah sampai kepada makom ikhlas itu sendiri pun kebaikan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah jadi imbah bisi tanah menuntut dari ilmu itu kadusa kebanyakan nah wajib-wajibnya aja duduk mandi wajib sembahyang puasa itu aja dulu naik haji bang mana ada duitnya
Bejakat bang membeduit. Kebuhan kita ini nang tukang terima zakat saja. Mana bejakat? Gawian kita membaca misalnya mau uji mengaji bab zakat. Behimat nih. Dan nak mengaji bab zakat bang segala apa aja. Kalau yang udah zakat ya, gawiannya apa aja? Mau nyun. Dan nak memperdalam pengilmu talak menalak ya. Supaya tahu nak talak 1, talak 2, talak 3, talak 1 juta. Umur berapa? Hanya 10 tahun kan belum kawin. Apalagi hubungan lelakian ini memperdalam ilmu haid. Apa nyawa apa? Berdalam-dalam ilmu haid men yang ada suah. Kenapa semeng juhur perejar hari ini jadi jar lelakian men aja. Men lelakian men, masya Allah mustahil. Ilmu nenginikin ngalih jika membangun kedegagampangan di antara anak ke pesantren belum abahnya bulik-bulik dahnya kan kenapa nang membukai lawang abahnya bulik inyak aja apa ikam anak menyekolahkan anaknya ke pesantren bulik kayak nang apa pakas kujok-kujok dulu mematar anak ke pesantren sekali mengatok lawang membukai inyak jernang abah belum sehari bakaramat sudah ikam di pesantren ada di sini ada kan jadi wali abdal bujur kalau tari lagi sudah di bakaramat sudah nah pernah bakaramat pingin ngitung kurangnya nang itu juga nang bulik ada kegampangan ada nang sekolah di pesantren menuntut ilmu agama tahdiri 3 tahun tamat SD tahdiri bagi pesantren artinya awal nih belum sanawiyah lagi 3 tahun 4 paket sanawiyah ditahdiri tadi berarti 3 tahun kelas 1 tahdiri 2 tahdiri 3 tahdiri 4 paket berarti 3 sanawiyah sudah kelas 1 sanawiyah paketnya 1 aliyah imbah tuntung 3 sanawiyah paketnya sudah 3 aliyah tamat 3 aliyah dapat ijazah ampe sekolah di pesantren hanya 3 sanawiyah karena paket sudah didapat 3 aliyah ampe iya nang ilmu maalang-alang di atas alang locok lah berarti sekolah ke pesantren nang monting ijazah paket niatnya aja lain kada kegampangan ijabah kalau mencetak RT gampang ada odonannya mencetak ulama nih ya Allah kada kegampangan sampai nang kuitang nih sudah berpikir nak sekolah belajar agama bujur-bujur koler maka ini sudah nakaina huruf kita huruf abah sekolah ikan begawi kan saking anak menjadikan anak ulama tapi mang jadi ulama mini aja nah rumah ulama mini aja kada bangun-bangun kada ciptakan ya Allah akhirnya ada bangunan cuma malang-alang ada malang-alang maka payu jadi desa-desa nek na malang-alang nek tiup angin rabah ya nang menalakin akan orang tuh nah di atas kubur nah wa'alam annal mauta wa anna su'ala munkarin wa nakirin fihi haq makna ngapa nang itu ini malalang lek rabah ditiup angin
Bebayang aja ilmu kada bujur nahap, kada permanen, kada megah bangunannya. Melakinakan orang, wahai almarhum utuh Longor bin utuh Pincang, apabila datang 3 malaikat ke dalam kubur, sadar tersalah, maka nang 1 palsu. Orang bila datang 2 ikung malaikat ini tersambat 3, sadar pada tersalah. Apabila datang 3 ikung malaikat, maka yakinilah yang satunya palsu. Kada bisa kayak apa? Bebayanya mimpin tahlil kada bisa. Kada bisa. Harapan Abdelu Jikri ta'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Beramai dulu semuanya. Semuanya la ilaha illallah, la maampisinya pulang berpikir. Maka jamaah banyak nyaring-nyaring kayak apa maampisi. Belajar memulai aja maampisi kebingat. Iya dan berdiri catok sidin tawing, berdiri catok sidin tawing ampihan. Apa? Kada kegampangan mencetak ulama ni, kada kegampangan. Imbah itu mencetak kurang ahli ibadat pulang lebih ngalih lagi dari mencetak ulama. Kada kegampangan sidin. Kita aja jangan amal nang sunat, amal nang wajib aja banyak nang mengganggu. Bewarung ya Allah juhur ari Allahu Akbar main juhur cel rokok cel Assalamualaikum walak boleh sangit memadahkan nih udah sembahyang adalah semain juhur walad dolim menyaring terganggu cel rokok cel ahad sembahyang kapian cel ambil celah rokoknya amping sembahyang kadalah terganggu ini nang wajib jadi pangjar guru bila umrah kata haji di masjid haram di masjid Madinah jangan batatai lawan orang bangsa jangan duduk di masjid itu di Madinah di Mekah tuh jangan batatai lawan nang sebangsa Indonesia nih duduk karena merotet di jagawian acil bila tuh hakil aja ulun kira pian kar tulak kira aja tulak pat mana pian kira pat pesawat gitu deh pandirne madang juhur pandirne panakan coba duduk di higa Pakistan di higa India kemana apa pandir paling Assalamualaikum sadar sudah malah udah menggebat wala ada paham juga orang India nih
nyokon pompat ke Banjar. Jangan bayarin nyawa jadinya. Mana paham? Kada nyambung lo naik, kada tapi merotet ini tawaf di liga orang Indonesia. Bah. Tulak juga. Empat mana? Hotel di mana hotel? Berapa hari sudah? Alhamdulillah hari ini jarak ada kerasaan tawaf. Ada kerasaan tawaf. Merotet aja. Bacaan kada, berzikir kada. Mulai hitungan pertama melotet aja nih. Nyawa tadi tetamui lah waktu tulak tadi itu apa? Udah nyawa pesawat berguncang. Ada jenazah psikologi kada pang tetamui cuma ada pesawat berjalan. Ini tak berjalan mun bagana kada sampai. Macam-macam kesan. Sampai berapa kali sudah kita jalan? Tahun nak ingat juga. Merotet aja. Duduk di sajadah kada kegampangan godaan ba'amal ya Allah. Mencetak ulama saja godaannya menyeraput. Hendak membangun rumahnya ilmu ngalih. Apalagi nang sampai bahalwat ma'amalakan wirid peguruan nang membari. Jangan orang-orang bahari, maaflah minantu unda kada kawa diganggu-ganggu. Inya mau wiritakan wiritan peguruannya. Kita kata usai sembahyang subuh gindahano. Kita juain nang tegoda go wirid nah. Tuntung wirid biasa sudah membaca Yasin, baca Tabarak, baca Waqiah nah. Kesembunyian. Awas sajadah burik. Nah hapang sila no. Jadi jenak kawan tapakur kalau dia. Masya Allah jenak kawan meresap panas aku tapakurnya sampai menangis-nangis lihat dia. Menangis apa banyak liur titik maka menangis lah. Kada kegampangan ibadat ikan nang bujur-bujur telah membangun ibadat permanen bagus mewah megah indah ngalih. Ada kadang nyamannya itu baru ibadatnya hanya belum ikhlasnya lebih ngalih lagi daripada ilmu, lebih ngalih dari amal, lebih ngalih dari ibadat, dari ikhlas. Kurangnya nang ikhlas masuk ke makam ilmu banyak nang mendaftar itu ginang tak kipai betul. Masuk makom ilmu berdaftar pulang masuk ke makom amal banyak pulang nang terkipai. Masuk pulang berdaftar ke makam ikhlas terkipai lagi. Bisa jadi kadang-kadang hanya beberapa orang yang kawal lulus di makam ikhlas. Itu ikhlas masih bangunan untuk sampai ke hadrah Allah orang-orangnya awal. Ayo ini zahibun ila rabbi sayahdin. Nah mudah-mudahan kita isi waktu berjuang habis-habisan. Satu, mudah-mudahan kita punya ilmu nang sagan kita. Kada harus jadi ulama tapi sagan kita. Sagan kita. Ada kekurangan ilmu wudu belajar, ada kekurangan ilmu sembahyang belajar, ada kekurangan ilmu tajwid belajar. Alif batasa, alif bata junka banyu jasidin. Hafalan. Orang ini kan aba, ata, asa dan lain sebagainya. Mau menghafal huruf-huruf hijaiyah. Lalu karena panjangnya, 6 kali katok ya. Istilah sidin mawatukol. Patah 2 mija perguruan. Memanjangkan matnya. Tuk ya patah. Sian on. Apa nang kurang aja belajarnya? Kada usah jadi tuan guru, kada usah jadi hatib, banyak aja sudah hatib.
rasa aku kada salah hatip, kada salah banyaknya bangunan masjid nang salah, kadanya nang hatip pang kekurangan, apa banyakan masjid, cuma sedikit dikurangi, orang masjid diubah jadi langgar, nih langgar diubah jadi masjid. Betatai 3 buah rumah masjid, 3 buah rumah masjid, 3 buah rumah masjid, ya nang mencari hatip abut tak. Uang tambal ban jadi hatib, habis dah hatib. Nah asal bisa aja tuh membaca Quran jadi hatib juga. Iya tak? Ama ba'du. Tak bawa surat tanah di mana? Mutbah kalau lajuan turun dari rumah ngambil surat 3 karangan mutbah, soalnya surat tanah tak ambil. Sampai di muka mimbar ama ba'du. Hadirin sidang Jumat yang berbahagia, apabila ingin hidup selamat dunia dan akhirat, janganlah mengangkat tanah orang. Surat tanah ke bawah. Masjid Raya ini umpamanya sebuah di Banjarmasin nih, gonoli kayak Masjidil Haram tuh. Muat dah nang kawa kesini. Wih, ini transportasi banyak aja. Kendaraan ada, mobil ada, kalutuk ada, jukung ada. Nah mulai mana kah sampai Jakarta Bilal sini? Betapura situ sebuah masjid, sadangnya sudah. Gonoli juga situ, kayak Masjidil Haram juga gonolnya. Jadi berjumahat rami, tak rubut. Ini ada. Beli 5an berjumahat juga. Kurang berjumahat 40, ini beli 5. Menurut all doib ya. Ada aja nang muktamad doib. Akhir zaman kene kam tahu kada masjid itu kena betatai. Wujudan enggak? Ada nambah tingkat masjid, imamnya belalain kayak rumah susun juga. Ayo aja. Rumah susun sholat karena dibangun masjid, tak membangun masjid. Jadi di sini Jumat. Nah isinya siapa? Ada dah. Ya beli 5an aja. Si kong khutbah, si kong muadzin, si kong bilal, si kong tukang wirid. Make-nya tak ada beberapa make-an lagi, 5 ikong aja. Tapi nya para kiamat dasar kaya itu adanya ya Allah kada kawai. Nah maka nang ilmu-ilmu tadi itu begamat belajar kita, mudah-mudahan kita diberi kesempatan mau belajar nang kedua kena kesempatan ba'amal. Mudahan kawan sembahyang barang jangan dilapas, biaran zuhur paparak asar ayuha, asar paparak maghrib, maghrib paparak isya paparak subuh. Biar ada sembahyang ayuja. Ada juga bangunan amal sembahyangnya bayat lah guru, kadusah Fatihah aja. Umat setumatnya guru Allahu Akbar Fatihah aja. Alah maksudnya tuh ada itu. Masya Allah. Asal bersembahyang aja di manakah? Pengantenan gak sembahyang, di perumahan sembahyang, di patan manakah asal sembahyang aja. Biar gangguan pangnya sudahlah, kita orang awam ini menyeraput gangguan. Sembahyang di toko. Aja. Rokok aja. Aku sembahyang. Andi apa? Sembahyang ngapain Pak Haji? Rokok sebilah berapa Pak Haji? Ambil hak presiden. Sepanjati di pendiri sidin. Bahkan ada gampang godaan-godaan ba'amal, pengantin anyar malam pertama, ajan dah orang anak badiri dan nang laki hanya ajan jenang dini kawaja santuman. Kenapa? Malam pertama nang laki itu ada serhandak diilah jangan. Ajan sampai yang sunat kurang tontong berabahai setumat bangun pulang orang juga
betre akalin nolak santuman lagi jenang bini apa 70 kali 2 ada Yahudi mati hatan ajen menjadi pembahyangan orang bangun pulang pun laki nih jadi jenang laki cokopakan 3 sama sekali jadi 70 kali 3 210 Yahudi subuh ini mati ujar nang bini mun sawat 3 kali yang ay kada Yahudi nang mati ulun nang mati Allah ada kegampangannya beramal la ilaha illallah la ilaha api jerayo api di mana di neraka jer astagfirullah asal tadi kira parah godaan amal kata kegampangan hendak fokus hendak tenang hendak nyaman ya nang lalu orang di gunung ada nang di hutan kenapa indah terganggu tenang apa pan masih di padang rami ini ngalihai asik bewirid la ilaha illallah la ilaha datang julungi kopi tungarannya kopi gangguan gitu ta sepeleter maka seorang dah hendak damping ikut menuju jikir minum kopi berokok nah iya sudah tak lepas tasbih ya tak lepas tasbih kakak itu bang kita ini nambah amal ini nak tapi rajin juga ya Allah menuntut ilmu kada beramal pengulir ikhlas jauh lalu maka sembahyang firdaus ya Allah malaikat gitu astagfirullah di malaikat takajud malaikat takajud minta firdaus maka sebagai penutup sementara artinya bacalah kita istighfar akui dosa kita amalan pertama yang harus kita gawi adalah muntung beristighfar jangan lagi ketujuh meitihi aib orang cobalah untuk suka meitihi aib diri inilah hamlun nafsi ala taqwa kita bawa nafsu kita kepada jalan nang bujur siratal mustaqim ini dulu apabila ini kita amalkan insyaallah menuntut ilmu mudah beramal mudah ikhlas mudah tapi bila hobi kita memandang aib-aib orang ilmu melayang amal hilang ikhlas pun kata kawadigawi Allah mudah-mudahan bimbing kita agar membersihkan hati kita dari memandang aib-aib orang dan mudah-mudahan kita suka mendoakan diri kita dan orang lain agar selamat dunia dan akhirat dan mudah-mudahan sebagaimana Allah Subhanahu wa taala memberikan kesenangan malam ini di tempat ini Allah juga berikan kesenangan kepada kita di negeri akhirat di tempat yang mulia bersama baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam minta ampun minta ridha dunia akhirat wallahu a'lam bissawab أفضل ذكر العالمين لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد رسول الله سبحان الله بحمده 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 يا الله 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 اللهم صل على حبيبنا سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وبارك وسلم اجمعين.
يا الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أوصل واهد وتقبل ثواب ما عملنا من أنواع الخيرات بفضلك إلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات المسلمين والمسلمات، خصوصا إلى روح رسول الله سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أوصل وأهدي وتقبل ثواب ما عملنا من أنواع الخير بفضل إلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات المسلمين والمسلمات، خصوصا إلى روح رسول الله ومشايخنا ومعلمينا، وخصوصا إلى روح شيخنا محمد زين بن عبد الغني، وإلى أرواح والدينا وأمهاتنا وإخواننا وأخواتنا وقراباتنا وأصحابنا وجيراننا أجمعين، إلى رحمن الزائر ولا ذاكر لهم من تعلم بهم وبأسمائهم، خصوصا إلى روح برحمتك يا أرحم الراحمين. أوصل اللهم ثواب ذلك منا إليهم واجعل أنهم من النار فتاة لهم من النار وشراء لهم من النار وعتقا لهم من النار ونجاة لهم من النار برحمتك يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولهم وارحمنا وإياهم مغفرة ورحمة من عندك إنك أنت الغفور الرحيم، وأدخلنا وإياهم الجنة بغير حساب. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تعبد ما من رضا دنيا آخرة.